e ungu wa vinya ndeti. Tafadhali iria ĩtũthĩna nĩ kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ tumya vaasa. Masila Ngai mang'alile. Nĩ saa 10 sya ĩa mawĩoo, saa sya ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kwĩsĩla vaa mĩtambo ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makawa Kilonzo na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twende na ũkwatĩĩa nthĩnĩ wa ĩitho kwa nzĩa ya ũliku vaa mĩtambonĩ ya Athiani. Ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ĩsalũ ũtongoinĩ wake Mohamed Amin kwa kũemwa nĩ kwĩkĩa mbĩnĩ maovisa elĩ ma volisi ala methĩĩtwe maikonanwa na kĩkw'ũ kya wakili Kyalo Bob na Doctor Victoria Ndunya Mutiso. Matiiwe, kana ala matiiwe nĩ thayũ kwa mavinda kĩvathũkanganyo kwa nzĩa sya kũathwa na kĩsasi mũtaanĩ kĩvathũkanganyo vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ndongoi sya kĩũteti kuma kĩlĩnĩ mbunge kya Mathioya na Kagema kũya kaũndĩnĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwaweta maovisa ma volisi nĩmesĩwe kwa masyĩtwa moo na nĩvaĩlĩte wa ĩsalũ ũkamekĩa mbĩnĩ kũkomanw'a na mĩao. My neighbor aliuawa, naitwa Kyalo Bob. Tunaishi na yeye hapo Karen. Aliuawa hapo na mpaka wale wameua hawajapatikana, bado wa professionals. Tumekuja kujua ni polisi. Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Kyalo Bob kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Doctor Victoria Mutiso for the same issue. Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen. Ndio waliua huyu wakili, ndio wameua huyu Doctor Victoria Mutiso. Sasa huyu DCI anaitwa Mohamed Amin, he is covering up. So hao polisi wameniambia, hata majina niko nayo. Mwambie bwana DCI Amin, why are you protecting these police officers? Ni kwa sababu ni jamii ya Ruto. And that is what is happening. Na hakuna polisi hao ndio waua na wanajulikana. Why are you protecting these two police officers? Ma OCS karibu wote, OC crime yote, OCPD yote ni jamii ya Ruto. Na ndio wanatumika pale, wanafanya kazi na goons. The police officers are very demoralized. Wanasema si mtoe hii mtu. Pale Kikuyu, siku ya Gen Z kulisemekana kumeibiwa AK-47 rifles. Bwana DCI, ulisema you are investigating. Hizo bunduki ziliibiwa kwa polisi. It is one year. Have they ever been recovered? Bunduki AK-47 assault rifles ziliibiwa. And police never did an operation to recover. Mũvĩa wa volisi nũminĩte kũweta ta ũtwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũkonĩa ũaani wa asu elĩ, vala makoani maminĩte kũthakwa kotinĩ kũmanyĩkana kwa nzangili ila syatwaĩĩsye ũaani ũsu. Mũvĩa wa volisi ũiweta nĩwĩyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na syĩko sya ũsangili vaa Kenya. Maũndũnĩ makonetye ũteti, Gachagua nĩwaweta kyama kya DCP kĩendee kũkwatĩanĩa na syama ingĩ ngalĩkonĩ ya ũvĩngani kĩeleelonĩ kya kũmũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. I talked to Muturi, aalike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible. Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo. When we have many candidates from many political parties, we need a mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo mimi am for many parties, na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Tukimobilize watu wote, si best tuketi. Na hakuna haraka. Mimi am consulting na mumekuja hapa kuconsult na mimi. Mimi naendelea kuuza chama. I'll be going to Kajiado, I'll be going to Narok, niko Nairobi, niko kila pahali. Then, once we, kila mtu akiwa comfortable, then we sit. I am not yet comfortable. I have not finalized consolidation of what I think I can consolidate. Once tumemaliza consolidation, tuongee. I told my cousin Kalonzo Musyoka, "Consolidate. We talk." I was with Sifuna the other day, nikamwambia, "Young man, naona unajaribu. Kwenda consolidate, tuongee." I was with Babu Owino. Namwambia, "Kwenda consolidate, tuongee." So, how do we talk? Athiani. Ũla ũkitĩaa kĩvĩla kya ũngavana kũya kaũndĩnĩ ya Masakũ nyuvaninĩ mũvĩtu, Nzioka Waita, nĩwaelesya vata wa maendeeo kũendeea kũtwaĩwa isionĩ sya ndũanĩ kavindanĩ kala ilovia sya ũthũkũmi sya kaũndĩ syĩ kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ. Aiweta kĩeleelo kyake nĩ maendeeo ate kũvathũla kĩsio na kĩmwe kethĩwa kakwata ĩvuso ya kũtongoesya kaũndĩ ĩsu ya Masakũ ta ngavana. Waita aneenea kĩĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mũvothi kĩsionĩ kya Katangi Yatta, vala waweta nũkũendeea kũĩkĩĩthya silikalĩ ya katĩ nĩyatwaĩĩsya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Musango ena livoti ĩsu. Nĩ woneni wake nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Katangi nĩwaelesya akĩthya nĩwakwatana na atongoi onthe kwondũ wa maendeeo ma mwene nthĩ, kethĩwa akakwata ĩvuso ya kũtongoesya. Lakini hao wabunge wa MCA wamechukua, wamewatengea gavana pesa, amechukua pesa, lakini hiyo pesa haifiki kwa huduma za wananchi. Ndugu zenu, tunashirikiana na serikali ya kitaifa, tunashirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa wote kwa MCA, MP na wengine, na tunapanga maendeleo. O ta ũu easya, nũkũendeea na kũsukumĩa maendeeo kuma kwĩ silikalĩ nene, aithingĩlĩla akaĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Mimi kwenda kushikana na Mheshimiwa Rais William Ruto, hakikisha mabarabara zinajengwa, stima inasambazwa, ile maji ya Mwala inafikia kila mtu. Kuma Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Athiani. Nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Mũsango. Mwĩĩ wa mũndũ mũka ũkũũ katĩ wa myaka 40 kũvikĩa myaka 50 nĩweethĩwa ũvalũkĩte kĩthekanĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Mũsenze, kĩla kĩkũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, wĩna maũmĩsye maaũnĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda sokonĩ wa Kalandĩnĩ, Boniface Kioko, nĩ kana mũndũ mũka ũsu anaendie kũnangwa masaanĩ ma kũituka mũthenyanĩ wa ĩyoo, na aema ũsyokethya mũsyĩ, vala kĩthito kya kũmũmantha kĩwesa kwĩthĩwa mwĩĩ wake ũvalũkĩte kĩsionĩ kĩu kya Mũsenze. Maovisa ma volisi vamwe na maovisa ma ĩsalũ nĩmavikie kĩsionĩ kĩu kũthiana kĩkw'ũ kya mũndũ mũka ũsu. Ngamani wa bodaboda Kalandĩnĩ, ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nĩtwethĩwa na ripoti ĩte ya kwendeesya, vala mwaitũ ũmwe wa ũtũi wa kĩsio kya Mũsenze wendie kuna ngũ ĩyoo na aema kwĩnũka. Nĩ ĩtina wa kĩthito kya kũmũmantha vala weethĩwa avalũkĩte myandanĩ ya ũsĩ ũsu wa kya Mũsenze, e na aũmĩsye meonany'a kana nĩ ta ũũmiwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Nĩyo incident ya mbee kana ĩvinda ya mbee kwa mũndũ kũũmĩwa nĩ nyamũ ya ilu, lakini nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna ma mbũi sitũ syaa na ng'ombe sikũĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ ila tũũsũanĩa na twĩsilya kana kwĩthĩwa ne mbiti. Ũkũlyo wakwa ta mwĩkali wa kĩsio kĩĩ, mũnene wa KWS Tũngũlũ, masye nyamũ ila iendee na ũtũthi nũndũ nĩsyavikie yu kũũmĩsya na kũaa mwaitũ ũsu, na vala tũũkũlya, na no kana mekie ũkunĩkĩli na ũsyĩmani mũvyũ wa nyamũ isu nũndũ syĩthĩĩtwe itũthĩny'a kwa indo, malondu na mbũi na ng'ombe. Ĩtina wa ila wamina kwoneka nĩ andũ moo, nĩmasindie makũna ripoti kĩtuonĩ kya Kalandĩnĩ. Athiani. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmambĩlĩlye ũkunĩkĩli kũthiana kĩko kĩmwe vala mũndũ ũkũũ wa katĩkatĩ ũla ũkũwetwa ta ũthũkũmaa wĩa wa kũkua syĩndũ sokonĩ wa Uhuru Market va mũsyĩnĩ wa Masakũ wĩthĩiwe atiĩtwe nĩ thayũ. Maũvoo asu nĩmaĩkĩĩthiw'e nĩ kivu wa kĩvalo kya Machakos Township, John Mũsembi. Joseph Mũlũko Mbua ena livoti ĩsu. Kya Machakos Township John Mũsembi nĩ kana mamanyĩthw'e ĩũlũ wa kĩko kĩĩ nĩ mũsili wa kĩsio kĩu, vala mũndũũme ũũ ũla ũthũkũmaa wĩa wa kũkua syĩndũ sokonĩ ũũ wa Masakũ ũkũwetwa ta wĩthĩĩtwe ayĩw'a naĩ na wesa kwĩthĩwa atiĩtwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala maovisaa ma volisi ma Masakũ matambũka kĩsionĩ kĩĩ na maendee kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kyake. Nthĩnĩ nakwata ripoti ya mũndũũme ũmwe wa mũika ala methaa maikua syĩndũ vaa sokonĩ, na neew'aa nũtiiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mũtumĩa wa kĩsio, na nengĩ nĩtũendee na kwĩka maũndũ ala maĩlĩte. Nĩnaneena na Deputy OCS na volisi nĩyavika vo nĩ kana mavikĩe kũthĩnĩkĩa vata ũsu. Ĩ, nĩngũkũlya kana wĩthĩe na ĩndĩ namo andũ maitũ no mekala maisisya andũ moo ala mekwĩtha me kũasa, methĩawa na ngwatanĩo na maimanya ũndũ maendee. Etw'ĩka no ĩkalaa neew'a naĩ, andũ nĩmathũkũmaa maũndũ aa maitũ nũtonya ethaa asitĩiwe nĩ ũwau. Mwĩĩ wake nĩwoswa nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ, o ũkunĩkĩli ũendeew'e. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani. Mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa myaka 52 nĩwekiwe mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi kĩsionĩ kya Itoka kaũntĩnĩ ya Embu, aikonana na mavĩtyo ma kũmũaa mwanake wa ũkũũ wa myaka 29, na asyoka amũthika mũũndanĩ wa maiũ na kũvanda maiũ ĩũlũ wa kĩsio kĩu kĩla ĩmũthikĩte. Aũme asu elĩ nĩ manaandĩkĩtwe wĩa wa mũsyĩ vamwe na nĩmo manekalasya mũsyĩ, kana nĩmo manekalaa mũsyĩ, na vala atũi meũweta maneewie mbu masaanĩ ma ũtukũ, ĩndĩ maema kũelewa nĩ kĩla kĩnaendeeie. Maũvoo asu nĩmaĩkĩĩthw'e nĩ kamanda wa maovisa ma volisi ma Embu, Vincent Kitili, ĩtina wa volisi kũthikũa mwĩĩ wa mũndũũme ũsu na kũũtwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5. Mwandĩki wa maũvoo Felix Ndambuki wa Mũya ena livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Kamanda wa volisi mũsyĩnĩ wa Embu Vincent Kitili aiweta mathikũa mwĩĩ ũyũ ĩtina wa ũkwata lingĩlĩa wa koti, na aiweta wĩthikĩtwe mũũndanĩ wa maiũ, na vakasyoka ũvandwa maiũ ĩũlũ wake, vala mwĩsilĩlwa mũnene, ũla nĩ mũndũũme ũnathũkũmaa na mwanake ũyũ mũsyĩ ũyũ, na manatwaa melĩ kwa yu ũsiĩĩwe nĩ volisi, ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Tayari ilikuwa imeripotiwa kuna mtu ambaye hajulikani ako wapi, missing pale. So wakati tulipoanza ukaguzi wa kupekua hapa na pale, ikawa yule mmoja ambaye kwa hiyo boma walikuwa wafanyikazi wawili ambao wanakaa peke yao. Tukaona pia yule mwingine ako na injuries, na ndio hapo OCS akachukua nafasi ya kuwa kumweka kama mshukiwa. Kuanzia hapo tukaungana vitengo vyote viwili, DCI pamoja na askari ya station, wakafanya upekuzi. Yule mshukiwa akahojiwa sana, akafanyiwa interrogation na polisi, na baadaye akaweza kuongoza polisi mpaka mahali alipoweka ule mwili baada ya kufanya hicho kitendo cha uhaini. Kwa hivyo mshukiwa saa hizi tuko naye na tayari amefikishwa kotini, tukiomba masiku ya uchunguzi ndio uchunguzi uweze kufanywa kwa utaratibu. Kĩtei aiweta mwĩĩ wa mũndũũme ũyũ, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 29, ta wĩ na maũmĩsye isionĩ kĩvathũkany'o. Mwili ile tumeangalia kwa mbali, inaonekana iko na injuries kiasi. Kuna sehemu ukiangalia unaona kama pia kuna mahali kuna shimo, labda alidungwa kisu. Ukiangalia pia unaona ni kama sikio moja hakuna. Pia katika ile kuangalia juu juu tumeona pia kama mikono imevunjika karibu na huku kwa viwiko. Kwa hivyo ile kitu ambaye watu wanaweza kusema ili ni si kitu inahusiana na kitu, ni uhalifu. Huyu mshukiwa alitenda hiyo kitendo cha Nĩ kumana na kĩko kĩĩ vala yu andũ ma mũsyĩ wa mwanake ũyũ menda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu ũtwaĩĩw'e na haki kũkwatĩkana. Nĩtũraigua twĩ na ruo mũno nũndũ wa ũndũ ũcio. No tũrihie kĩvoto kĩa mwana wetũ kĩtuĩke kĩa kũrũmĩrĩrwa. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũndĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mũya. Athiani. Na tũmalelwa kuma Timua kwĩsĩla Ĩvonanja kũthi Masyũngwa kũya kĩndũ mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩmakũlya mũvĩa wa malelũ wa silikalĩ ya kaũndĩ ya Kitui ũthĩnĩkĩe mathĩna ma lelũ ũsu wa kũseũvya kĩao kya kwa Mbiti. Enda asu meweta lelũ ũsu watililwe nĩ kĩw'ũ kana watililwe nĩ kĩw'ũ ĩvindanĩ ya tene, nĩyo methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa ndaasa kwa kwĩthĩwa ũtesĩle. Kĩlĩku kya andũ na livoti ĩsu. Sya mbondabonda kuma kĩsionĩ kĩu ainanĩthya maũvoo aweta ene nthĩ methĩĩtwe na mathĩna maingĩ ma mĩendele ya kuma kĩsionĩ kya Ĩvonanja kũthi Kathũri, mailasimĩka kũthi nzĩa ndaasa kwa kwĩthĩwa lelũ ũla maĩle kwĩthĩwa maitũmĩa walekelilwe na wa kũtilwa nĩ kĩw'ũ. Twĩna thĩna wa vaa Masyũngwa Silanga, Masyũngwa Silanga, tondũ andũ maingĩ mesĩ kana ũndũ wĩsĩkĩe nĩ kana kĩao kĩu kĩkĩ kyananganisye, na Masyũngwa vethĩte vena mwĩsĩlĩ kwĩna thĩna saisi vyũ. Ũu wĩ nini kwa mbua kenda mbua, ethĩa vandũ vesĩlĩkana. Twĩ ripoti ya kana engineer nĩwaũkĩte atũva page, na ona waĩle kũseũvw'a. Atũva ĩla ũko ĩteta kũveta ũseũvw'a. Ũu tũũvĩa serikali ya kaunti, ĩla gavana witũ Malombe, na ma MCA melĩ wa Kĩkũlũ na wa Kĩkĩ. Ĩthĩai matetheanĩsya Masyũngwa ĩthĩai maseũvya lelũ vandũ wĩthĩe andũ no mesĩla. Na ĩ valava main mũno nũndũ nĩw'o wendaa mpaka Mũlangonĩ, wendaa mpaka Kĩkũlũ, nĩwendaa mpaka Mĩtĩ, na no wende mpaka Twĩnywa, na mũthenya wa 5 nĩw'o twendaa soko kwĩsĩlaa vau. Yu maikũlya wĩa wa malelũ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũthĩnĩkĩe mathĩna ma lelũ katĩ wa lelũ ingĩ ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ na syĩthĩĩtwe syĩ na mathĩna maingĩ ma ũkui. Na syĩthĩĩtwe syĩ na mathĩna maingĩ ala makwamasya maũndũ ma ndambũka na ũkui mũno ĩvinda ya mbuanĩ. Twĩ vaa Twĩnywa, na nĩtũendee na nyamaĩka ta andũ ma bodaboda, vamwe na andũ ma kũtembea na maaũ. Nĩtũkũlya county government ya Kitui, kwĩsĩla vala ve MCA witũ Katonyi Ũtonya, na Julius Makau wa Malombe, kwĩthĩa nĩmatwĩka vala kwĩthĩa at least nĩmatwĩkĩa vandũ moro, nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩtweka kũthĩna. Nũndũ twevika kuna customer aitũ, lazima tũkĩte, na ũkwenda kwĩthĩa nĩtũkũhangaĩka mũno, na sometimes nĩtũkothotiwe nĩ ngalĩ nũndũ wa kwĩsĩla vandũ vena mathĩna mũno. Kwoou county government ya Kitui ĩla nĩtwĩthukĩĩsye, nĩtũshughulĩke nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩtweka na usafiri mũseo, ta andũ angĩ ala mothavĩkie. Ndĩsalukĩlya itho ya Athiani kuma wodinĩ ya Kyuso, ĩla yĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Na mũthya ene nthĩ ma ndũanĩ ya Kĩsovo, Ũkambanĩ wa Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, ala matũmĩaa lelũ wa kuma Kĩsovo kwĩsĩla Kũsyo Nguno nginya Ĩsyũkonĩ nĩmalasimĩka kwĩseũvĩsya lelũ ũsu mũno na kwĩthĩwa wĩ mũthũku mũno, na ndambũka nĩsyo syĩ na thĩna ila meũthi nthĩnĩ wa syathi. Maineena kana kavindanĩ kala meũtwaĩsya syathi isionĩ isu, maineena na Athiani FM, ene nthĩ asu nĩmosa ĩtambya yĩu ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ kũemwa nĩ kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu, maiweta lelũ ũsu nĩ wa ninĩvie mũno na wĩ na maima maingĩ ala nĩ mũisyo masanĩ ma ũtukũ. Maũvoo asu tũmaniwe nĩ mwandĩki wa maũvoo Richard Mwasia. Maineena na itho ya Athiani, ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kũsyo Nguno kũendaa Kĩsovo meweta kana kalelũ kaa nĩ kanini na nĩ katheke, na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyakeilye. Meweta kavindanĩ kaa mota ilĩ itonya ũvĩtũkana nũndũ wa maliko ala me lelũnĩ ũno, na makani ĩendee na ingĩva, ũndũ ũla wamalasimĩthya kwosa atũa ya kwĩseũvĩsya lelũ. Lelũ ũsu nĩ mũthũku mũno na nĩ mũtheke vyũ. Tafadhalĩ twĩo vu nĩ kenda mũvikĩĩe na kũtũseũvĩsya lelũ ũsu ũtheangw'e. O nakwa nĩsĩle vaa nĩkuĩte syĩndũ syakwa na nĩw'aa wia. Silikalĩ yaitũ na mũnene waitũ nĩtakwĩkaĩla wĩ vala ũũ. Nĩtĩũkũlya, lelũ ũsu nĩ mũtheke. Silikalĩ, ketha nĩvatonyeka, yu ũkethanthasye lelũ ũsu. Ĩngĩ namo atwai ma ngalĩ ĩimakũlya mateleva ayuma athi vandũ aĩkĩĩthye ngalĩ yake kana yĩna syĩndũ syonthe, nĩwaĩkĩĩthye kana nĩ nzeo. Nĩtũkombileindĩte mũno ĩũlũ wa malelũ, thanthangĩw'e lelũ, na nĩtũneenete kwa ĩvinda yingĩ. Ayu mbanga ĩsiendee na ĩkĩka. Lelũ ũũ ndũvĩtũka nĩ ngalĩ, nĩ mũthũku, wĩkĩka mbanga ndatĩka kũi ĩla ĩngĩ. Ripoti itho ya Athiani 90 na ilĩ Kĩsovo Kathianĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nĩtawa Richard Mwasia. Athiani FM. Wa Munya. Mũvea mũnene na ndaĩa mwĩthukĩĩsya kwondũ wa ũkwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 10 sya ĩa mawĩoo ila syatilĩka ndatĩka 18 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makau wa Kilonzo kuma yu kũendeea nginya 3 sya ũtukũ, mũkĩthĩwa nake Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nzembie nathi mbasinĩ methĩo nevo.